Райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Нӕ уарзын буц хӕлтӕ, нӕ рӕсугъд горӕттӕ, алкӕд уӕм сагъӕстӕй хызт, алкӕд уӕм сагъӕстӕй хызт. Суадзӕм нӕ дойны, йӕ сатӕг суадӕттӕй, айсӕфы удӕн йӕ рыст, айсӕфы удӕн йӕ рыст. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Кӕддӕр, дам, Цхинвалы районы Мамиты хъӕуы зӕххы бынӕй сой мыстис, царвы хъуырауӕй хуыдтой йӕ цӕрджытӕ. Фӕлӕ бӕллиццаг нӕ рауад йӕ хъысмӕт. Ӕвӕццӕгӕн, куыд алы адӕймагӕн, афтӕ алы хъӕуӕн дӕр йӕхи хъысмӕт вӕййы. Мамиты хъӕуы равзӕрдӕн дӕр йӕхи цымыдисон истори ис. Уый ӕрбынат кодта нӕ горӕтӕн цӕгатварсырдыгӕй 4-5 километры ӕддӕдӕр. Гечелӕпуӕвгӕ рийӕфтон ыздӕдыма зӕронд куырыхон лӕгтӕ. Мӕ Мамиты хъӕу ссардысты сӕхӕдӕг дӕр ус зӕронд лӕгтӕ нӕ зыдтой, уый кӕсазы уыди, фӕлӕ ам цъус фалдӕр хонынц йӕ хуыдтой куыддӕр Хъараджанӕй хуыдтой усы бынаты. Ӕмӕ цъус бӕрзонддӕр бынат сын уыдис, ӕмӕ уӕд цыдӕр ӕлдаримӕ иумиаг ӕвзаг ссардтой ӕмӕ балхӕдтой хасызӕхтӕ усылдарӕй. Мӕ ссардысты фыццаг мамитӕ мыггаг. Стӕй ӕмӕ цынӕггӕ сӕв райдыдтой Гӕбӕротӕ, Гӕззатӕ, Тедетӕ, Махкозатӕ. Хъӕуы равзӕрды тыххӕй ма баззадис ахӕм хъуыды дӕр. Царды мидӕг адӕймаг куыд у, горӕтты дӕр ӕмӕ хъӕуты дӕр афтӕ сты, алкӕмӕн дӕр ис ном, алкӕмӕн дӕр ис райгуырӕн бон, алкӕмӕн дӕр ис кӕд равзӕрд ӕмӕ куыд равзӕрд, уый. Йе рныхас Мамиты хъӕуыл куы цӕуа, уӕд фыццаджыдӕр фарста уыдзӕн афтӕ: цӕмӕн хуыйны Мамиты хъӕу? Стӕй Мамитӕ далӕ дард цӕгатырдыгӕй Нары цӕргӕйӕ цӕмӕн кӕцӕй ӕрбафтыдысты ардӕм, стӕй куыд ӕрбынӕттон сты? Семӕ хӕусы хабӕртты таурӕгътӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй Мамитӕ иу Оля, зӕгъгӕ, иу стай азӕй Лолӕмӕ цӕуы, ӕмӕ уый йӕ хистӕртӕ куыд хъуыста ӕмӕ йӕ хистӕрты таурӕгътӕ куыд фыста, уыцы мысинӕгты Оля фыссы афтӕ. Раджы, раджы кӕддӕр, дам, иу сауджын Гӕбӕратӕй рӕфтыди Нармӕ. Ӕмӕ уым уыцы рӕстӕджы, дам, цыдӕр ӕвирхъау низ сыстади, ӕмӕ дзы иу ӕнахъом сывӕллон сидзӕрӕй баззади. Ӕмӕ уӕд ӕрхатыди уыцы сауджын, чи ма дзы баззад, уыдон ӕмӕ уыцы сидзӕрӕн йӕ бинонтӕ иууылдӕр фӕмард сты уыцы ӕвирхъау низӕй, цыдӕр халерӕй. Ӕмӕ сидзӕрӕй иунӕгӕй баззади. Мӕн, ӕвӕццӕгӕн, иу афӕдзы бӕрц цыди. Ӕмӕ уӕд уыцы сауджын ӕрхатыдта, чи ма дзы баззад уыдонмӕ, рауадзут ӕй мӕнмӕ, ме дзы схъомыл кӕндзӕн мӕ куы балӕг уа, уӕд ӕй фӕстӕмӕ ӕркӕндзӕн мӕ кӕми кӕм царди йӕ бинонтимӕ, йӕ хиуӕттимӕ уым цӕрдзӕни. Йе ртаурӕгътӕ алыгъуызӕттӕ вӕййынц ӕмӕ дзы иннӕ таурӕгътӕ афтӕ и Гӕбӕратӕй Ефим, зӕгъгӕ. Уый та афтӕ зӕгъы, раджы Гӕбӕратӕй иу сауджын рыфтыди Нармӕ, ӕмӕ Хеусы иу сидзӕр, уый дӕр, уый дӕр афтӕ фыста. Кӕд алыхуызонӕй фӕзурынц, уӕддӕр йӕ апп, йӕ мидис иу у. Ӕмӕ Херусы лӕппуйы куы рхастой, уӕд ӕй сидзӕры, уӕд ӕй Гӕбӕратӕ мыггаг схъомыл кодтой. Куы бахъомыл и ӕмӕ йын иу 20 азы куы рацыди, уӕд ын цӕхсӕй чызг радтой. Зӕххы хай йын радих кодтой, уыдон Гӕбӕратӕ царынц Зӕлдайы. Мӕ Зӕлдайӕ иу-дыууӕ километры иуфарс рагъ йӕ ном афтӕ хуынди йӕ бынат. Мӕ ном зӕххы хай радих кодтой. Мӕ хо цӕрын райдыдта, 20 азы рацыди, ӕмӕ йын чызг куы радтой Гӕбӕраты, уӕд цӕрын райдыдта ӕмӕ йын цот рацыди ӕртӕ фырты. Уже уыдон дӕр бахъомыл сты ӕмӕ уӕд зӕхх къуындӕггонд уыди, фадӕттӕ фаг нӕ уыдысты. Мӕ дӕлдӕр та йӕ цӕрыны фадӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хуыздӕр уыдысты. Мӕ уӕд зӕхх балхӕдтой, уже фӕсарӕг сты, сӕ къӕхтыл слӕууыдысты. Мӕ зӕхх балхӕдтой. Мӕ уӕд йӕ уырдыгӕй ӕрфидар сты, йӕ лӕппутӕ дӕр хъуыддӕгтӕ бакодтой ӕмӕ херхӕусы бынат сомбон афтӕ схонысты Мамиты хъӕу. Ӕмӕ афтӕмӕй хӕусы Мамитӕ Нарӕй кӕй рахастой гыццыл ӕнахъом сывӕллоны, уый афтӕ рабирӕ ӕмӕ афтӕмӕй дзы ӕнӕхъӕн хъӕу рауади. Йӕ зӕхх хъӕзныг уыдис Мамиты хъӕуӕн. Мӕры цыфӕнды баппӕрстаис, нӕ дӕ фӕсайдтаид. Ӕмӕ куыстой хъӕубӕстӕ зӕрдиагӕй, сӕ цард арӕзтой сӕхи хъаруйы руаджы. Мӕнӕ нӕ сӕстӕ мӕнӕ чидӕриддӕр риутӕмӕ къуылдымтӕ уынӕм, уыдон зӕрӕдты ныхасмӕ йӕ уыдонӕй куы дзырдтой, уыдон историмӕ гӕсгӕ, кӕд уыдон фыстӕй сыдысты, уӕддӕр ӕз афтӕ кодтой, хуыдтой йӕ гутондар ӕмӕ галыскъӕрӕг. Ӕмӕ хуым кодтой, кодтой, уыди сын сӕхи мустӕ, уыди сын сӕхи найтӕ, уыди сын сӕхи мыды, мыды куыдтӕ сӕ хоны чыргъӕдтӕ, ӕмӕ иу йӕ рӕстӕг уже фӕллойы фснайын куы райдыдтой, уӕд хайбӕрц кӕрӕдзи мбарӕн сӕм уыди, сӕ хайбӕрц стыр тыхтӕ сӕм иннӕ хайбӕрц фӕллой кодтой, ӕмӕ сӕ ныхасмӕ гӕсгӕ дам-иу куыддӕртӕ сӕ сӕ едмӕ гӕсгӕ хуыдтой, что там-иу бирӕ адихи нартхор, мӕнӕу, мед, медийонг, хъӕдур, хъӕдур. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, что куыстой ӕмӕ сӕ куысты мидӕг бӕркад нӕ уыди. Сӕ куысты мидӕг уыдис бӕркад. Мӕнӕ сыдӕриддӕр нӕ сӕстӕ уынӕм, мӕнӕ хӕстӕггӕ схъӕдысты. Уыдтӕн мӕ уӕд рӕстӕджы хъӕды бынат нӕ уыди. Уый тыххӕй мӕ дардтой фос дӕр бирӕ, дардтой лыстӕг фос. Адджынӕй цардысты Мамиты хъӕуы цӕрджытӕ. Сӕ царды кой кодтой кӕрӕдзийӕн сойӕ. Ашы хъӕубӕстӕ дыууӕ комыл дих у, значит, баззади Гӕззаты комӕй, мӕ фаллаг фарс та баззади Мамиты комӕй. Мӕ мах куыд иу хӕзар афтӕ сардыстӕм. Даже же иу случай йеддӕмӕ не хсӕн чызг куырддӕр не ссыди. Айбӕрсадджын сардысты кӕрӕдзимӕ куыд хомӕ афтӕ. Ӕмӕ-иу праздниктӕ куы рцыдысты, мӕнӕ бӕрӕгбонтӕ куы рхӕццӕ сты, уӕд-иу алкӕцы хӕдзармӕ дӕр уыдис дзӕбӕх дзаджджын нард кусӕрттаг ӕмӕ-иу кӕрӕдзи рахом-бахом нӕ нӕй мах кӕстӕр сывӕллӕттӕ кастысты, нӕхи сӕ загътам, тӕхуды мӕнӕ хӕдон кармӕ ссу, ӕмӕ ды дӕр хӕуыс сӕрд баййаф, мӕ хӕуыс сӕрд сӕрдӕй росӕр. Фӕлӕ ӕрбалӕууыд дыууынӕм аз. Тынг ӕфхӕрд баййӕфтой Хуссар Ирыстоны адӕм уӕд гуырдзиаг националистты къухӕй. Ӕвыдӕй нӕ аирвӕзтысты Мамиты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Сӕ хъӕу сын зынджы хай бакодтой. Йӕ цӕрджытӕ сӕ сӕртӕ ӕфснайынмӕ фӕлыгъдысты Цӕгат Ирмӕ. Кавказ очи шармӕ куыд схӕццӕ мах дӕр мӕ куыд бахӕццӕ стӕм, Афтӕ нын нӕ сыхӕгтӕ гадзрахатӕй рацыдысты мӕнӕ цыдӕриддӕр хорз фӕллой уыди, цы хӕудун нын ныппапой кодтой, байстой сӕ, асгӕрдтой сӕ, фӕсырдтой адӕмы сӕ хӕдзӕрттӕй. Ӕмӕ сыл азылдысты мӕ сын ӕй басыгътой. Хъӕу уыди ӕнӕкӕрон хъӕздыг хъӕу. Шы фӕсивӕдӕй, шы фӕллойӕ, шы хӕзӕрттӕй, шы куыстӕй хъасгӕнӕджы нисӕмӕй нӕ уыди. Ис хъасгӕнӕджы нӕ уыди. Йӕ рӕстӕджы ма джаф уыдис, что нӕ хъӕу йӕхӕдӕг уыди хицӕн колхоз. Мӕ хӕусе хицӕн колхозы мидӕг. Мӕнӕ ма дӕ бон куыд загътон, уыдис алцыдӕр. Мӕ сӕрдар дӕр нӕхи хъӕуӕй уыдис, агроном дӕр нӕхи хъӕуӕй уыдис. Мӕнӕ сӕ херын фӕхонын байдайынц. Уыдон мӕнӕ мул этому главный механик колхозы трактортӕ, фӕлӕ трактортӕ уыдысты бӕхтӕ мӕ голтӕ, мӕ гутӕттӕ, мӕ уыдонӕн дӕр уыдис баурӕдтой сӕ-иу ӕмӕ-иу уыдонӕн дӕр уыди сӕхи хистӕр уӕды рӕстӕджы зӕрӕдты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ дам-иу иу ахӕм йед никуы нӕ баззадис, что мӕнӕ зӕхх шыдӕр шыдӕр къуылымпийӕн нӕ куыста аззайа, ахӕм хабар дзы никуы нӕ уыди. Ну, кусӕг адӕмы дӕсны. Фӕлӕ цӕвиттон хицауад куы рфидар, уӕд Мамиты хъӕуы цӕрджытӕ фӕстӕмӕ здӕхын райдыдтой. Сӕ хӕлд, сӕ сыгъд хӕдзӕрттӕ сӕ къахыл ногӕй слӕууын кодтой. Хъӕубӕстӕ баисты дыууын фараст цӕрӕг хӕдзары бӕрц. Мамиты хъӕуы цӕрджытӕн сӕ царды уавӕртӕ бирӕ фӕхуыздӕр сты. Фосфермӕ уыди нӕхимӕ лыстӕг фосфермӕ дӕр дзы уыди, ставдкъах фосфермӕ дӕр уыди. Мӕ стевӕд колхозтӕ иу кӕд райдыдтой, мӕ нӕ хъӕуы колхоз ныппырх кодтой, мӕ фалдӕр хъӕу нӕм уыди Гуырджы хъӕу, Зарцъемы хъӕу. Мӕ нӕ хӕудонмӕ баиу кодтой, мӕ нӕ хъӕумӕ цыдӕриддӕр хӕусы уыди сӕ хъӕздыгдзинад. Хӕудон Уырдӕм акодтой иуылдӕр фосӕй дӕр, галӕй дӕр, гутонӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Мӕ уже цыдӕр эдемидӕг нӕ хъӕу уыдонӕй уже фӕхӕсджыни. Мӕ та уӕд гыццыл фӕй куыддӕр нӕ фӕлӕ та уӕддӕр уӕддӕр ногӕй куыд ирон адӕймаг ӕвӕццӕгӕн уымӕн дӕр ис йӕхи цыдӕр фӕндӕгтӕ, йӕхи цыдӕр хъуыдытӕ. Мӕ та фӕддӕр куыддӕр лӕудыс нӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, что Колхоз уырдӕм ахаст уыдонмӕ бойкоттӕ мӕнӕ хъӕуӕй фӕсудыдта, хъӕумӕ нӕ фӕзыдта. Хъӕу тыхджынӕй-тыхджындӕр кодта. Разы уыдысты сӕ цардӕй ацы хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ сын ноджы хуыздӕр кодтаид. Фӕлӕ та райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст ӕмӕ хъӕуы куыстхъом фӕсивӕд лӕгӕвзӕрстӕй фӕцыдысты хӕсты тугӕйдзаг фӕндӕгтыл. Хӕст та хӕст у, уый йемӕ хӕссы мӕлӕт. Чи ма ӕрыздӕхт сӕ хӕстонтӕй, уыдон дӕр уыдысты цӕфтӕ, сахъатджынтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ныфс уыдысты сӕ хъӕубӕстӕн. Чи дзы нал ӕрыздӕхт, уыдоны нӕмттӕ дӕр рох не сты. Абон дӕр сын сӕрбӕрзондӕй фӕдзурынц се сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Цӕмӕй зыдтой уӕд Мамиты хъӕуы цӕрджытӕ, ноджы сӕм стырдӕр фыдбылызтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кастис. Ӕмӕ ӕрбалӕууыдысты уыцы азтӕ. Нӕуӕдзӕм азтӕ. Гуырдзиаг шовинисттӕ ӕргомӕй хъӕумӕ цӕуын райдыдтой. Сӕ фӕллӕйттӕ сын истой. Марынӕй сӕм ӕртхъирӕн кодтой. Иу райсом раджы та Муратӕ йӕ уазӕг Ӕлборты Витали ӕмӕ йӕ сыхаг Мамиты Валериимӕ хъӕугӕрон куы рцахстой ӕмӕ сӕ Гурмӕ амынӕттӕй куы акодтой, уӕд бынтондӕр сӕ ныфс асаст хъӕубӕстӕн. Старстысты ӕмӕ фӕлыгъдысты бынтондӕр хъӕуӕй. Мурат ӕмӕ йе мбӕлтты уый фӕстӕ баивтой гуырдзиаг амынӕттӕй. Мурат куы рбаздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ, уӕд кӕм ӕрлӕууыдаид, уый йын нал уыд. Йӕ хӕдзары сыгъдонтӕм кӕсгӕ йын йӕ зӕрдӕ цыма аркъауӕй ӕрбалвӕстӕуыд. Ӕмӕ ӕвӕндонӕй аздӕхт Цӕгат Ирыстонмӕ. Фӕлӕ та 2000 азы августы уавӕр куы скарз, уӕд ӕрхӕццӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ райста ӕхсӕнгарз йе знӕгты ныхмӕ. Мӕн афтӕ зӕгъӕн нӕ уыдис, ӕмӕ кӕсыфӕнды хӕдзармӕ дӕр мӕн афтӕ ӕвирхъуыдыджы мӕнӕ иу дӕслӕджы баст ёзӕготимӕ фысым сӕудар фӕтыхсти, мӕ куыд ӕмбӕл афтӕ зачи фембӕры Хей бӕрземӕ, мӕнӕ куыд загътой, мӕгуыр лӕг куыд загъта, мӕнӕ дам уже шортмӕ бахӕццӕ дӕн, мӕ дам мӕ къух ме къух ӕрвӕрдтон, мӕнӕ мӕ пенсия сындӕггай исдзынӕн, мӕ шортбунтӕ ӕрвитча сындӕггай, мӕ кӕстӕртӕ та сӕ субун фӕндаг сӕвдисты. Хевӕд Цӕудзӕнӕ пырх, махыл дӕр тынг фӕзыди нӕ мӕгуыр хъӕуы дӕр. Мӕгуырӕй схонӕн ис, кӕд хъӕздыг ис, кӕд мӕгуыр. Мӕнӕн седӕриддӕр уыдис, даже мӕ бон зӕгъыд у мӕнӕн хӕуи, ӕмӕ сылгоймӕгты бамбӕхста мӕнӕн кӕмтты кӕмдӕрты гыццыл сывӕллӕтты мыл ис, мӕнӕн мӕхи бынтон гыццыл сывӕллӕттӕ уыдысты, мӕ сӕ иурыги бамбӕхста, мах нӕхӕдӕг иу фарсырдӕм ахызтыстӕм нӕлгоймӕгтӕ. Ӕз кӕдистӕ дӕр куыд фӕдис фӕллад, кӕдистӕмӕ фӕлӕджы афтӕ зӕгъӕн нӕ истут, мӕнӕ уымӕн уыдон имӕн ам нӕ бынты рацу-бацу кодтой, ӕхсгӕ, гуыпп, алыгъуызон хӕцӕнгарзӕй куыддӕр цыдӕр нӕ мӕ сӕ разы фӕлӕууӕн нӕ уыди. Уыди же мӕнӕн мӕнӕн мӕхи дӕлӕмӕ мӕнӕ мӕ уыдис нӕм сыхаг дӕр, мӕнӕ уыцы хӕсты кой мидӕг дӕр нӕ ӕмӕ цыдӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕзындыстӕм мӕнӕ атахтой мӕнӕ дӕлӕ Гур районы амынӕт акодтой. Амынӕт акодтой. Ну, хуыцауӕй бузныг. Фӕстӕмӕ та ныхса баххуыс кодта дӕр. Ӕмӕ раирвӕзтыстӕм. Тынг хъыг уыди нӕуи. Хахуызӕн ӕнӕхъыгдоргӕ хъӕу, хахуызӕн адджын хъӕу. Никуы хӕуи дзы нӕ хъуыды кӕныс мӕ гуырдзиаг мӕнӕн нӕ дӕтты фӕсайсыди. Кӕсы фӕдых хӕзоры лӕджы дуӕрттыл дӕр гуырдзиаг лӕг расайсыди. Мӕн ирон лӕг афтӕ разагъта рахиз мидӕмӕ, ӕмӕ мын мӕ сӕх мӕ къӕбӕрӕн йад базон. Ӕмӕ мах уыйгъӕл никуы нӕ уыдыстӕм нӕ сӕрды мидӕг. Ӕмӕ налварс гуырдзиаг ӕрбасӕвджени, мӕн ын гадзрахатӕй зӕгъджени, Адджын куы сӕрдыстӕм кӕрӕдзимӕ, уыцы рӕстӕг фӕси, ӕрсыди дӕр рӕстӕг, сымах уазджытӕ стут, мӕ сыстут мӕ ашы тардыги. Кӕд хорзӕй нал сӕуат, уӕд та кӕндзыстӕм моргӕмӕ хсгӕ. Мӕ уже ахӕмтӕ фӕзынди, кӕсытӕ дӕр уже бынӕттон гуырдзиӕгты ардыдтой, ӕддагон бынӕттон гуырдзиӕгтӕ ардыдтой, ӕддагон гуырдзиӕгты сӕмӕй собон мидӕг, куыд зӕгъгӕ, значит, бынӕттон гуырдзиагӕн йӕ сӕском собон сӕмӕ мӕ сӕскомы раз растое, уый тыххӕй иннӕ гуырдзиӕгты ардыдтой. Мӕ уыдон уже нӕ тӕригъӕдгӕнгӕ сыдысты мӕ сӕ бон куыддӕриддӕр уыдис ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕнӕгъдаудзинӕдтӕ ӕз дӕр фӕрӕзтой. Ну, уый нӕхи не руагътам стут, кӕйдӕр цыдӕр сылгоймаг сӕ зӕххы бахауа, или нӕхи сӕ чидӕр куыддӕр цыдӕр хӕййонг афтӕ куыддӕр фестад, фӕлӕ дин дӕргӕнӕн нал уыди. Мӕ нӕ сӕ фарсдӕм айстам, мӕ фос аскъӕрдтой, цыдӕриддӕр нӕм уыдис фӕллойӕ. Агӕццӕ кодтой, мӕ уӕдысти хӕдзӕртты басыгътой. Маргӕ дӕр дзы кодтой? Маргӕ уже ам ардыгӕ бынатӕй аивӕрзтыстӕм нӕ хъӕнӕй. Аивӕрзтыстӕм ардыги Хуыцауӕн табу. Фӕлӕ иу сабыр кусӕг лӕг уыди, хӕуи амардтой дӕлӕ цардзырдыги асфальти завод уыди, хӕусыран куыста, мӕ уӕлӕ уӕлйа этот текердыги фехстой ивӕдымауа йӕ тӕккӕ журналист усыра. Мӕ хӕум мӕгуыр кусӕг лӕг уыди, Гӕззаты Мухар амардтой йӕ усыран. Мӕнӕ ыстӕмазы Тедет Ибрагим тӕнг зӕбӕх сывӕллон амардтой йӕ. Фӕзиӕнттӕ маджи сафтӕ уже уи бӕрӕг нӕу кӕй къухтӕ уыдысты, уый уыдис значит Павлик Мамиты молодой хӕнт молодой лӕппу уыдис. Мӕ ма хафтӕ дивӕццӕгӕн мӕ маджы йӕ хъӕбысы ма чи нӕ сфӕрӕзта, хӕдыд дӕр ма систы уже ныппырх сты. Ныппырх сты. Мӕнӕ куыд фӕзӕджы дам, яхсын куы ныппырх кӕна, уӕд дам дард атӕхы дам, Васандр басӕмбӕлы, уыдон дӕр афтӕ ныппырх сты фӕйнӕрдӕмты. Мӕ хафтӕ-тӕ фӕсагъдысты. Исчи кӕсетӕджы ӕрлӕууыдысты Мӕскуыты, кӕсетӕ ӕрлӕууыдысты Ленинграды, исчи кӕсетӕ Зӕвӕджыхъӕуы, кӕсетӕ мӕ ном Чъребайы. Хӕст фӕцис, фӕлӕ нал аздӕхт Мурат Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕрлӕууыд йӕ сыгъдуӕзӕгыл ӕмӕ аскъуыддзаг кодта ногӕй йӕ хъӕуы ӕрцӕрын. Йӕ лӕг ӕххуыс дӕр кӕй ӕххуыс хъуамӕ фӕкӕна, ӕвӕццӕгӕн рӕстӕгмӕ дуг нӕ зӕххӕн йӕ бындур ныззылди, рӕстӕгмӕ дуг фӕсудыдта ӕмӕ фӕсудын байдайы, ӕвӕццӕгӕн адӕймагӕн йӕ сӕрд дӕр. Ӕндӕра тынг зын у стут ахуызӕн адджын кӕрӕдзи боргӕ хъӕу ныппырхыстӕммӕ никуы ӕрӕмбырд уыдзӕнис. Никуы ӕрӕмбырд уыдзӕнис. Мӕнӕн нӕ зонын мӕхи тыххӕй хай у зӕгъын мӕ бон мӕ 1900, 1900, 2000 азы хӕст куы райдыдта, ӕз 1900 ӕртыккӕгӕм азы фӕстӕмӕ здӕхтӕн зӕджы хъӕумӕ, ӕрлӕууыдтӕн Алагиры, ӕвыслам михъуыддӕгтӕ бацыдтӕн кусынмӕ, уыдги ӕстӕм азы отставкӕ рацыдтӕн. Ӕмӕ ӕстӕм азы, ӕстӕм августы хӕст куы райдыдта, уӕд райсом астырдӕгыл дӕлӕмӕ хӕрӕфырт Аланимӕ ранчадыстӕм Алагирӕй ӕмӕ ма ноджы уыди немӕ дыууӕ дзӕбӕх лӕппуйы, дзӕбӕх дыууӕ дзӕбӕх боевой лӕппуйы уыди. Мӕ ранчадыстӕм мӕ уӕлӕ Дополитион бахызтыстӕм. Гуыпп, ну, хӕст уыди йӕ тӕккӕ тӕмӕны мидӕг. Мӕсты куыддӕр цыдӕр дыккаг бон, значит, этот фарастӕм Хуыбылты Гурамимӕ горӕтмӕ бахызтыстӕм. Уый та фалӕуди мӕнӕ уӕвӕрдта машинӕмӕ имӕ горӕтмӕ ӕрбахызтыстӕм. Ӕмӕ хадон дӕлӕмӕ касыдысты уже нӕ сыхӕгтӕ, нӕ адджын сыхӕгтӕ кӕмӕн йӕ рӕстӕджы сӕхгӕбӕр нӕ хӕлӕг кодтам, уӕд ӕртындӕсӕм, сыппӕрдӕсӕм августы ӕз ссыдтӕн хӕрдӕм, ӕмӕ хӕрдыгӕй мӕ къах нал ахаста. Мӕ хам баззадтӕн. Палаткаджы сӕвӕрдтон. Хӕцъилӕй уыдис. Палаткӕ мын сӕмӕй мӕн хӕсгӕ мӕ дӕтгӕ ракодта, мӕн ахӕм оборонӕй кусы. Йӕ сӕрон бирӕ уӕд Шохурбаты Джуджу дӕлӕ Суйнӕвӕнги фӕстӕсӕры, мӕ мын куы бакасти, мӕ мӕгуырдзинадмӕ, уӕд мын зӕгъ горӕт палаткӕ дын мӕнӕй. Мӕ ӕрбаластон, бартӕ фӕсте сфӕрдтон, мӕнӕ уыцы вагонкӕйы фӕстӕ. Мӕ хӕусра фӕсардтӕн, мӕ Шалымӕ мусортӕ нӕнмӕ дӕр расу-басу кодтон, мӕ мусорти мидӕг ӕмбырд кодтон кирпичтӕ. Мӕ кирпичтӕ сӕмбырд кодтон, мӕ же мӕхицӕн самадтон иу гыцъыл хӕдзар. Рӕмбӕрстон ӕй, штукатуркатӕ кодтам, куыд загътой, байсӕрстӕ кодтам, ӕрзӕбӕхӕй кодтам. Ӕмӕ же балӕудтӕ сӕрынмӕ. Ӕмӕ мӕм бинонтӕм хуызонӕй, значит, мӕ хистӕр лӕппу дыууӕ минӕвдӕм азы скъола фӕсте лагеры, мӕ сразу рашыди Чъребамӕ, иу же милицийы куыста. Дыууӕ минӕвдӕм азы милицийы баст кусы, ӕмӕ хистӕр лӕппу Артур, мӕ уызӕн куыста, мӕ хистӕр чызг та 2000 фӕнджӕм азы скъола фӕсте лагеры, ӕмӕ ӕхсӕзӕм азы адӕм чынджы рашыди Цхинвалмӕ. Уыдон дӕр ам дыууӕ хистӕр уызӕн рашыдысты, дыууӕ кӕстӕр уыдысты фалӕ. Омӕ хамыр лӕууыдыстӕм ӕмӕ не садгас кодтой кӕстӕртӕ дӕр, бинонтӕ дӕр. Ӕрбацыдыстӕм ӕм, мӕ алыварс ӕрбалӕууыдысты. Ӕмӕ абоны боны онг мӕнӕ хасыран мӕхицӕн фыдӕбон кӕнын. Мӕ фыдӕбон гыццыл нӕ уыди, мӕ фыдӕбон уыди стыр, бузныг Хуыцауӕн. Мӕн афтӕ зӕгъӕм, что ӕз мӕнӕ хъаст кӕнын кӕмӕй дӕн, кӕмӕй нӕ хъаст кӕнын, ӕвӕццӕгӕн мӕ гуырд, мӕ сӕрд, мӕ сконд афтӕ уыдис. Фӕндаг дӕр мӕм нӕ уыди. Мӕ фӕндаджы дӕлӕ дӕлӕ мӕ дӕлӕ тиу стыр бульдозер уыди трактор стыр кардимӕ разӕй. Мӕм ныццыдтӕн, мӕм мӕ сӕр бакъул кодтой нӕ хорз лӕг афтӕ афтӕ мын мӕнӕ фӕндаг где-то иу дӕсмӕ дыууӕ метр бӕрзхъӕу разӕвӕх кӕнын. Мӕ кӕд нӕ базивӕг кӕнджыстут, афтӕ нӕ дон базивӕг кӕнджынӕн кӕсӕбӕ. Мӕ мын дзӕбӕх рӕсугъд хорз сарӕзта. Мӕ мӕ фӕрсы, мӕ дам дардӕм куыд ӕрбахаудта, зын афтӕ мӕ мӕ хӕдзар хуыйӕд басыгътой. Нӕ, ӕмӕ зӕгъын, мӕ райгуырӕн бӕстӕ у бирӕ уарзын, тынг адджын мын у мӕнӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтӕн. Мӕ уый уымӕ базонгӕ, ӕрмӕст мын йӕ мыггагын базыдтон олытӕй у, мӕнӕ Жоройы не кӕсай дӕр. Йӕ рахиз хъус ныззарӕд кӕмдӕриддӕр ис, Хуыцау ныххуысгӕнӕг уӕд. Мӕ йӕ куы базыдта, куыддӕр цыдӕр зын расидтӕ зӕнын ӕгъдау кӕнун, йӕ куыст ӕм афтӕ нӕ ӕдӕфӕвау дыр басидтӕ дӕ цыд хӕзармӕ мӕ дыс лӕгӕхсӕны райста. Мӕ мӕнӕ райста. Бафӕндыдис мӕ скӕнын фостӕ куыддӕртӕ, цыдӕртӕ, фӕлӕ мын иу цыдӕр нӕ бахӕсыдысты. Куы-иу фесты, куы-иу фесты. То есть Расмӕ ӕрбайсӕфтысты, расмӕ та ӕрбайсӕфтысты, хъӕбӕл уыди, фыс уыди, рӕуӕд уыди, куыд уыди, цы уыди. Лӕгӕн йе росина ничи нӕ бамбӕрста, нӕдӕр иуыги, нӕдӕр иннӕрдимӕ зӕй куыд. Мӕхӕдӕг законы кусӕг уыдтӕн нӕ ӕмӕ уырдыгӕй эдӕй рацыдтӕн пенсийы. Уымӕ гӕсгӕ бакастӕн мӕ джи уыди нӕуи цыдӕр нӕ рацыдӕртӕ нӕ ӕмӕ иу уже зӕрдӕ ничил нал схӕссыдтӕн мӕ зӕгъын. Сӕ кӕд уымӕй нӕ фесӕфин, мӕ мӕ Главный мӕ хуыцау ерин еу нӕ фесӕфта. Усӕсты цыдӕртӕ фесӕфта, мӕ нӕ фесӕфта, нӕ мӕ хӕрын мӕнӕ гыццыл цыдӕртӕ фесӕфти, нӕ зӕнтаджы ссарджын лӕг йӕ къӕхтыл федтӕмӕ. Кӕцы азты уыдис? 2014 азы уыдысты. Мӕнӕн лӕппутӕ цыдӕртӕ ӕлхӕдтам зӕгъын, мӕ сывӕллӕтты бафӕндыди мӕ дам, акӕнӕм дам нӕхи сӕ фос. Мӕ зын акӕнӕм, мӕ ус дӕр къабизтӕ хӕстӕ райстам кӕмӕйдӕрты. Мӕ цӕфтӕ хӕсӕй кодтам. Ӕрбайсӕфтысты. Варгӕ кодтам, куыд уыди нӕ, фӕлӕ хъасти кӕмӕ нӕ кӕнӕм, хӕларатыл кӕмӕндӕр. Ивдге дӕр, иннӕрге дӕр, Хуыцау мохыдгед, етӕмӕйстӕ кӕнджыстӕм. Мӕ абон фӕстӕмӕ Хуыцауы фӕрсы ничӕмӕй нӕ хъос кӕнӕм. Скодтам алы хабар дӕр, аразӕм дарддӕр дӕр. Бузныг мын фӕнды зӕгъын, что хевӕдӕй абони юнг, фарони юнг, значит, мӕм рухсы хабар уыди слаби. Ӕмӕ бахатыдыстӕм Толикмӕ, Анатолий Ильичмӕ. Мӕнӕ ме рджебӕх зачет мӕнӕ рухсис. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Мамытаты Вахтанг Борисы фыртӕн. Мӕнӕ мын хӕусы стихия куы уыдис, мӕ усы стыр дымгӕты гуыппытӕ куы уыдысты, нӕ. Ивӕд мӕм фӕзырдта, загъта, фехъуыстам дын дӕ хабар, цыдӕр мӕ мын ахуыстӕ кодтой, уӕдӕ ма куыд вӕййын байдайӕн. Стыр бузныг сын, стыр бузныг сын. Ныр та дӕ цӕхӕрадӕтты цы куыст кӕныс, цытӕ тауыс? Мӕ сӕхӕрадӕтты нартхор, мӕ сӕхӕрадӕтты куыддӕр ӕрцыдтӕн, дӕм ныккалдтой сӕнӕфсир. Алы хатт дӕр мӕ вӕййын байдайӕм ӕмӕ мӕхи сӕнӕфсиры дон цӕмӕн никуы фӕлӕм сӕнӕфсиры дон вӕййы. То есть сӕнӕй хунӕм. Фӕлӕ мӕ вӕййын байдайа сӕнӕфсиры дон. Мӕ вӕййын байдайа алы хатт дӕр мын тынг чиджы акувын байдайа, уымӕ вӕййын байдайа алы хатт дӕр тайӕн. Тайӕн помидорджы тавӕм, картофчы тавӕм, арбуз мӕм зайы. Мӕнӕ динакӕ хонич виджер кӕнын, помидорджы кӕнын, цъӕххалсарджы ӕркӕнын. Уӕдӕ значит, чидӕриддӕр бахауы зӕххы зайын мӕнӕ, зайгой мӕнӕ. Хӕудон иуылдӕр кусӕн нӕ мӕн дӕтты, хъӕдындз дӕтты, нуры дӕтты. То есть куы куса, уӕд дӕтты. Ерын куы нӕ куса, мӕнӕ кӕуыл уым кӕрдӕгеттӕ сыджыттӕ низа. Иу цыбыр дзырдӕй горӕты цӕхх ӕмӕ кӕрдзынӕй дарддӕр ницы лхӕныс. Ну, цыдӕр еттавӕйын байдайы мӕ кӕжындӕр нӕхимӕ скӕнын байдайӕм. Мӕ бирӕ кӕдӕрты фӕхонын байдайӕм, ӕмӕ мыр басӕут, мӕнӕ нӕ сӕх нормыкун диску бафӕлварут хъӕу. Куы сӕмӕджы чъылдым тазылдтат хъӕубӕстӕй, сой сӕрд сӕрӕбуды хъӕбӕстӕй сӕ мӕ абоны лӕууыдыстӕм, мӕнӕ тынг адджын кӕсы, кӕдӕмдӕр басу, мӕ кӕсӕйдӕр цыдӕр ӕрбаластой. Мӕнӕ уый усы хӕринаг тынг адджындӕр кӕсы. Мӕ цы мӕн хастон, куыд фӕзӕн бодӕс экологически сыгъдӕг, нӕ пырх, нӕ нисӕмӕй, мӕн афтӕ сыгъдӕг содыны донӕй хӕссынӕй, уый нӕ сӕрмӕ нал хӕссӕм. Вот хаймидӕг нӕ судыд, сӕуы тынг нӕ судыд. Ӕмӕ Хуыцау куы зӕгъид, мӕ ӕз сиды нӕ алкӕмӕ дӕр, мӕнӕ ма кӕсӕм, нӕ быдыртӕ иуылдӕр куыд хъӕр кӕныс, расур-гуыбыр кӕн мӕ бакус, мӕ ды сой радту, сой. Ӕмӕ нӕ куыннӕ фӕнды, куыннӕ куыннӕ нӕ фӕнды. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, та фӕстӕмӕ уыцы дуг разилынмӕ. Мӕнӕ раздӕр сӕуыл зыдтам, нӕ куырыхон лӕгтӕ куыд цин кодтой сӕ фӕллойыл, мыдийон куыд дих кодтой, нӕ, афтӕ та хӕусы сӕр фӕстӕмӕ рыздӕха. Уӕдӕ абон Муратӕн йӕ иуыл стырдӕр бӕллиц ссис, цӕмӕй йын фӕзына сыхӕгтӕ. Ӕмӕ раздӕр куыд уыд, афтӕ та хъуыса сӕ цины хъӕлӕба, сӕ фӕндыры цагъд. О, мӕ Ирыстон, мӕ цин, мӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о, мӕ ныййарӕгӕй. О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх мӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр взагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй. Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Хуыцӕутты Хуыцау табу дӕхицӕн, эй, Дӕуыл фӕдзӕхсӕм нӕ зӕххон удтӕ, эй. Нӕ чындзӕхсӕвты, нӕ нӕртон куывды, эй, Нӕ кӕрӕдзимӕ хуынтӕ куыд хӕссӕм, эй. Нӕ Иры адӕм, нӕ Иры бӕстӕ, эй, Цӕй-ма нӕ зарӕг сисӕм уӕлӕрвтӕм, эй. Нӕ фӕндыр цагъдӕй, къахбылтыл кафтӕй, эй. Нӕ Иры бӕстӕ аргъау куыд феста, эй.